Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w gyfarfod? Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Ei gwro Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Dwi wrth fy modd hefo'r syniad yma fod Cymru yn wlad sy'n llawn o feirdd a chantorion, a'r gwir ydy mai gwlad y gân fu hi rioed. Pa gerddoriaeth bynnag dych chi'n ei fwynhau, o Shirley Bassey i Bryn Terfel, o Gerdd Dant i Catatonia, does dim gwadu fod hen wlad fy nhade yn ysbrydoli cenedlaethau o feirdd a chantorion, cyfansoddwyr a cherddorion, awduron, arlunwyr, cerflunwyr, penseiri a gwneuthurwyr ffilm. A dweud y gwir, dywedir fod cael eich geni yma'n fwy o gael eich geni â chân yn eich calon nag o lwy aur yn eich ceg. O'r cyffro o fod yn rhan o'r dyrfa yn Stadiwm y Mileniwm yn canu Cwm Rhondda i wrando ar eiriau drwy'n dagre yn angladd cyfaill. Neu wrth edrych ar adeilad anferth sy'n dal ein hanadl ac yn gwneud i ni deimlo'n fach iawn. Dyn ni i gyd ydy cael y profiadau hynny pan mae rhywbeth yno ni'n cael ei ddeffro, rhyw wefr sy'n yn cynhyrfu a'n bodloni. Nid bod rhaid i chi fod yn Gymro i brofi hynny, oherwydd yn ddwfn yng nghalon pawb mae'r newyn a'r dyhead yma. Cwestiwn. Pam creu? O ble daw'r awydd yma i geisio dal gogoniant rhyw le neu eiliad neu emosiwn mewn darlun neu mewn geiriau neu alaw? Be sy'n yn gyrru ni wneud hyn? A pam fod gwaith artist gwych yn gallu'n cyffwrdd ni mor ddwfn? P'run ai bod yn chwareus yden ni, neu bod yn ymarferol, neu'n mynegi rhywbeth cwbl bersonol. Beth ydi o yno ni sy'n cael ei ddeffro wrth ddod i gyswllt â'r angen sylfaenol yma i greu? Mae'r ysgrythurau Hebreig yn dechrau gyda llyfr Genesis, yn llythrennol, llyfr y dechreuadau. Ac yn yr adnodau agoriadol, Dyn ni'n cael ein cyflwyno i Dduw y greadigaeth gyfan. Ac un o'r pethau dyn ni'n ei ddysgu am y Duw yma ydy fod o'n greadigol yn ei hanfod, a hynny i raddfa fedren ni byth ei ddychmygu. Hwn ydy lluniwr prydferthwch dirgel eithafoedd y cosmos. Hwn ydy cynllunydd lliwiau rhyfeddol y machlud. Hwn ydy awdur holl amrywiaeth natur a'i greaduriaid rhyfeddol. Hwn ydy creawdwr cynllun cain pob pluen, a chymhlethdod manwl pob deilen. Dwedir wrthon ni fod dechreuadau bywyd i gyd a'i darddiad, ei genesis, i'w gael yn yr ysbryd creadigol yma, Yn Nuw ei hun, yn un, yr un sy'n tanio bywyd. Fel mae arbenigwr wrth edrych ar ddarn o gelfyddyd yn medru dweud wrthoch chi pwy luniodd y darn, felly yn y greadigaeth den ni'n gweld ôl llaw rhyfeddol Duw a'i gynllun hardd. Mae steil, stamp a llofnod Duw ar y cwbl. Yna, o fewn i'r bydysawd rhyfeddol perffaith yma ar y blaned fach yma, y lle delfrydol ar gyfer bywyd, mae Duw yn creu dynoliaeth, creu pobl. Ac yn yr hanes, darllenwn y cymal hardd yma, syniad anhygoel, syniad unigryw. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun, ar ddelw Duw y creodd ef. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Wedi ein gwneud ar ddelw Duw, ar lun Duw y greadigaeth, yn dal rhyw debygrwydd i'r un sydd wedi llunio a gwneud bywyd ei hun. Honiad unigryw'r Beibl ydy fod llofnod Duw ei hun, ei stamp o, yn ddwfn yn ein gwead. Byddwn yn dweud yn aml o fewn i deulu, mae'r un ffunud a'i fam, neu'r un sbit a'i thad, neu rywun arall o'r teulu. Tybed ai'r hyn gawn yn y darlun yma yn Genesis yw ein bod wedi ein creu i gael perthynas gyda'r Duw a'n gwnaeth, wedi ein gwneud i rannu ein bywydau gydag o. Ydy o'n bosib fod y geiriau hynafol yma yn cynnwys gwirionedd dwfn am ein bodolaeth ni? Beth os yden ni wir wedi ein gwneud ar ddelw'r un a'n creodd? Mae'n hadeiladau ni yn dominyddu ein dinasoedd, mae'n technoleg yn ymestyn ymhell i'r gofod ac o gwmpas yn byd gan ein cysylltu â phobl yr ochr arall i'r blaned. Dyn ni'n rhannu ein darluniau, yn llunio geiriau i ysbrydoli, cysuro ac rhoi gobeith. Dyn ni'n brysur yn gwneud, mowldio, dwdlan, siapio. Allwn ni'n peidio creu? Pa greadur arall ar y blaned sy'n cael ei swyno gan harddwch, yn cael ei symud gan ryfeddod, yn cael ei yrru gan y dyhead yma? Pam? Os mai dim ond cnawd ac esgyrn yden ni, rhyw sachaid o enynnau ar siâp person yn cael ei yrru gan ryw ysfa gyntefig i oroesi, pa fantais yn y byd fydde i'r ymennydd dynol greu prydferthwch er ei fwyn ei hun? O ble daw'r awydd yma? Beth os ydi'r angerdd yma sy'n llifo ni'n gwythiennau yn tarddu o le yno ni sy'n ein cysylltu'n uniongyrchol â'n ffynhonnell go iawn, ffynhonnell bywyd ei hun? Beth petai wrth i ni geisio darganfod harddwch yn bod ni'n darganfod rhywbeth sy'n wir amdano ni'n hunain? Ydy'n bosib yn bod ni'n greadigol am yn bod ni wedi'n llunio gan greawdwr, ac wrth i ni greu yn bod ni yn dod o hyd i ddelw'r creawr hwnnw? Beth os ydy'r pleser a'r boddhad gawn ni yn rhoi blas ar y pleser a'r llawenydd gafodd y creawdwr, llawenydd Duw Dad sydd wrth ei fodd yn gweld i bobl yn darganfod pwrpas i bodolaeth? Roedd rhai o ddisgyblion cyntaf Iesu wedi darganfod y gwirionedd yma amdano ni, ac yn ceisio byw yng ngoleuni hynny. Mae Iago'n ysgrifennu at Gristnogion fel yma. Ar tafod yr ydym yn bendithio'r Arglwydd a'r Tad. Ar tafod hefyd yr ydym yn melldithio'r rhai a luniwyd ar ddelw Duw. Mae gynnon ni'r gallu rhyfeddol i greu pethau sy'n dda a defnyddiol, ond ar yr un pryd, mae gynnon ni allu i ddefnyddio'r un ynni creadigol i daro pobl i lawr yn hytrach na'u codi ar eu traed. Pobl, yn ôl Iago, sydd wedi eu llunio ar ddelw Duw. Yn wahanol i Dduw, dydy popeth den ni'n ei greu ddim yn dda. Ac mae'n torri ei galon i weld ei blant yn dioddef ac yn ymladd. Dyn ni wedi gwneud llanast o'i fyd, llanast o fywydau eraill, a llanast o'n bywyd yn hunain. Dyn ni'n gampwaith wedi ei anharddu. Beth tybed fydde canlyniad credu'r gwirionedd yma, fod pob person wedi ei wneud ar ddelw Duw? Nid tamaid o gnawd i fwydo chwant, nid problem i'w osgoi, nid rhywbeth i elwa arno, nid gwrthrych i'w gam-drin, ond person ar ddelw Duw, rhan o'i gampwaith, gwaith ei ddwylo, plentyn y mae Duw ei hun yn ei garu. Mi fyddai'r byd yn le gwahanol iawn petai ni'n gweld ôl i fysedd yn y bobl sydd o'n cwmpas ac ynon ni'n hunain. Meddyliwch. Trafodwch. Holwch.